Спортсмен року. Пані та панове. Названня найкращого українського спортсмена 2011 року. Претендують Ольга Саладуха. Чемпіонка світу з легкої атлетики 2011 року. Вікторія Терещук. Чемпіонка світу сучасного п'ятиборства 2011 року. Олександр Усик, чемпіон світу з боксу. 2011 року. Для нагородження переможця на сцену запрошується президент Національного олімпійського комітету України, олімпійський чемпіон з легкої атлетики, герой України Сергій Бубка та абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики Ганна Бесонова. Добрий вечір, дами і господа. Нам приємно з сані сьогодні буде. огласить, кто же стал лучшим спортсменом 2011 года. Вы знаете, что наша страна славится достижениями наших спортсменов. В 2011 году у нас было 20 медалей на чемпионатах мира. И я уверен, что жюри было очень сложно определить победителя, потому что каждый номинант, он действительно достоин победы. Поэтому я хочу предоставить слово Анечке. Аня, пожалуйста. Добрый вечер. Я думаю, что э, награда для каждого из ребят будет очень важна, особенно в Олимпийский год. Поэтому победитель, чемпионка мира по легкой атлетике Ольга Солодуха. Спортсмен року ваши овации Ольга Солодуха. Чемпионка света атлетики 2011 года. еще один наш володар премии «Люди на року». Добрый вечер. Большое спасибо за оценку нашего труда. Спасибо организаторам, спасибо коллегиям. Огромное спасибо, конечно, моим родителям, моему мужу за большую поддержку. Спасибо моим тренерам, Бойко Анатолий Григорьевичу, Бойко Зо Алексеевне. Большое спасибо Олимпийскому комитету. Большое спасибо всем. Спасибо большое.